Welcome back to my YouTube channel. Lamsogo narongna jotona ani channel dra. Noklana nuhana ang tabak train station dra. Ang train asing tongo Agartala thanai. Ang tini Agartala thangai ani friend ko ekjon mai malai nai. Nongno malai renai. Tabakla joto lockdown oi para si beshi bango. Laije Agartala tongnai rokbai ang malai nai. Seng tini malai tei tabak to legro ni bajaga kari leba seng dim sagar thalai nai dim sagar malai nai lai exercise baseng khalai nai nok nai tong ni lai seng ang tabak train kanai So finally ang Agartala sopaijak tabak lang barada thanai. Hello, finally ang sopaijak ane baradra lai birat leha ang nongi phaimani muktri phai to ha ang ani phagroi to ho malai nai nongru malai renai nok nai tongdi kang ma friend tongo bokai malai mangalak tani na joto para tabok lockdown oi angmu para na tongo ang sabai mani lai phara malai ne ang pen khlaya la kang ma tongo bokai malai je ang je tini sabai ne bokai ne nong malai danai ani krok lai tini mix ong nai de borma tripura do tong nai oi ani phagrok de borma si bahalai ba de borma krok bokai malai lang de krok bai sanai lai jini krok bai lang jini krok ma sanai nong nai tong ne to khanai ang thain tongo tabak ani phagrok phai tongo ang bogbai thanai halai aro odek rok lai bogni bog direct dim sagar phainai noknai tongdi ang tabak kya khlai je malai nei boine malai renai seng himui thain tongo tabak kamang salje ani barabai dim sagar rongoi ang himui thanai haidi lai ani phagbai ang malai renai tabak nai tongdi Hadi lang tawa ni phagbai malai renai nai tong ni berhasil tini barha kufu kan lai sama dia me changla ekdam angbu sia bu sia kani be kufu kan lai ja lai nu taw biang khana chadi ang sia nu jaja kat lang nai ta je mo kono khana philena tar mane biang na chena sama ya pulis bare phaja halai nu ang ra philena phaja Pulis bar anggu duja nunggu du song nai ang thoi long ya sung da khain da sung nang phunang nai legrung mani nang nai tong ni sini sate sung da khanai nai tong ni dim sagar mahlai ire brok exercise rok khlaiyo jaga banai thoi re tabak salong brok isu phaji ha horong halai brok mela phainai jaga nai thok ire sung tabak evening walk khai tongo amaro kama khajia tini su he khlai ni phaye borok lai daily khlaiyo nungla khlai na ang la khajia ausi khajia ke halai ang olai khai yang dim sagro phajia borok ni status rok lai na ye ang la tini sungu phina try khai ni na exercise khai gina exercise bo yang la karama khai burai mai jadi ni exercise nanya ang masih haus siarai saya haus siara masuk sandi masuk sariba mahasane masuk ya mahas kai kere bukur kuce himania ya ko bukur ko himania hu nanai tongni sini dora ara khainai ke kainai bong nu bang phung nai tongni nai di ang te andol masai malai kha sung tabok himlai tongo ro bokun kok sam ga yana ekdam tayarong jafu hani bagai bin angun kun kok sungli ya sung taw haina dim sagor himlai tongo te mangni ro hangke thangbai kha nero malai nai borok bai bo kun hun chaya ta nang
tao tê mà sao tao làm mala được này anh mare bay cái co một cái anh mare bay tông mare Không nữa. cái dừng có nè đi mala mình mala ya tang mala khang cái bay mà tông kham mala ye Đấy trong thuộc á. cái anh video xong nó cũng đã sanam chung Subscribe khai di bin channel nó. hambai bela kena hambai bini kok kena di ani mara ekdom borok ham se bini kok kena di sing tao ro evening is khai tong dol lak pung khai tong malain joto no Phun chỉ có gì có linh toán tiêu. bu foto buzai tong ke ha bunai kare shakti basa jak bong no thang ta bok malai ne ara thadi bye bye sini dolak hangjak odek sini tongo amake mare bo exercise khaya sinangya bole thik nong tongo yang ke ko te masang ke khar tongo bo ke nai afan chi ang bini gana phai sim bo te kaya afan chi tong ya mas ma kanai bo hai mas ma kanai ta ke nai de sini tong nai ta bo nra hina ke phai de ora hai pa na police tong sing hai ne khog thog sima himla yang wai sia khai wa te hanya tong na wa te da hanya sido ayam police tong Kamu? Mama. Tabak lai ani dolar kacang panjai ang boga maler nai tong di seng sapai jak tabok tam kusi saga di asuk tini ang malai mata kusi yang kate tamo pun datang hujan Nếu thì tini laki yang siwo. ang daraki Nang may mana nang okamasan datang buat tini ring ne. ba orang ke ang sini ang si laki ani bagus yang tabo tin nang pasong hini se ke tama asuk tong saga tam khanya musu sading ke kuno riwa rak kerja asuk ki tong saga mani pasong to joton tong saga na bula graduation si pas kai kang ke ba ke tamo kun phane riwa kerja di bagai ang simi ya te tong nang bagai ta tong tam sading ke Tam thằng ngã bỏ luôn lúc này chứ. Engke kudung ma pore malai seng tini. Malai mane khatang suka ma malai ya seng. Jatan school ni pore ma malai dia jatan jane ja ka ngoi thang ja. Horong ya seng mukhang no sijak dia. Engke ani birason kunna sanam saga dik. Pang malia ta. Pang malia. Ko moke ani naide ani kid mora moke sini ke bumbu keri kaseng mora simi ni ring tong lai tabo hai mukang phune den ne thab sin na sab sin mukang nu kang ke sab sin make ba sini able seng ni mukang mobile da Yang view phun di view. nai tang de bo ekdam kid mora se ani no thasinai singda bong ha hambai mara la jrang nai tong mani bye bye